tersakiti sejak dari dulu. Kèng coma samangkèn ka'dinto ta' langkong nyo'on sapora. Bânnè abdhina. Abdhina coma mengatasnamakan guru-guru abdhina. Beliau-beliau para kiai, para habaib, abdhina ngakonèn, abdhina aghuru. Dari jalur Al-Hasani, dari jalur Al-Husaini, dari jalur para kiai, dari jalur para habaib, abdhina jhughân ngajhi ka para beliau sadhâjâ, mangkana keluarga Ginggung urusan nasab ta' ro'-noro'. Nèka para tarètan, ironisnya, sè merres dâ' ka atè ka'dinto para tarètan, banyak figur-figur para ulama kita di zaman sekarang, è jhâman mangkèn, ka'dinto ghun coma ghâbây pajhângan saos. Jujur ka'dinto. Nèka para tarètan. Conto. Orèng ngonjhâng para tarètan. Enten ta' ècontona pottrana Ustaz Nur Hasyim. Tako' nangès, tako' buru marèn pas moso'. Tako' bâgiyân sè neggu' amplop nèka para tarètan. Ta' mèlo. Ongghuwân ta' mèlo. Lha nèka para tarètan. Bâdâ orèng ngonjhâng. Èngghi. Neng ngonjhâng sèttong kèyaè. Kalerressan bâdâ abdhina jhughân ka'dinto. Nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Acara walimatul urs mon ta' sala. Lha ka'dinto para tarètan, kèyaèna ongghâ, tuan rumah ka'dinto bânnè pas toju' neng è adâ'. Karena kan manabi secara akal sanèka, Pak, Bu, Mas, Mbak, Adik, kabbhi nèka. Mon secara akal kan sanèka, mon orèng bhuto pas ngonjhâng, nèka kan berarti mon bhuto kan kodhu toju' neng è adâ'. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Anèka bhunten, non. Ètengalè bi' ghulâ. Kèyaèna ongghâ, aceramah dâri olo' salam para tarètan sampè' lastarè. Ka'dinto aghâlâjhâr tuan rumah, yu. Aghâlâjhâr ka adâ', kemudian ka dâpor polè. Ka adâ' polè. Ghâridhu kadhibi'. Ka budi polè, terros ka adâ' ka budi. Sanèka para tarètan. Sampè' lastarè kèyaè nèka, non. Aparèng dhâbu, ghiliran ghulâ. Kèyaè ta' patè kèyaè nèka. Sènga' rè ca'na ghulâ. Ongghâ ghulâ, mangkan padâ. Ghân olo' salam, ghimeng, kaadâ'ân, pas kemudian, pas èlèbâdhin, ghulâ sanèka. Setan, ya. Sengaja. Embiyan toju' kantong, sanèka ghulâ. Ècrèngalèn bi' ghulâ molaè ghellâ' embiyan. Kèyaè sabellunna ghulâ ka'rowa apidato. Embiyan nèka sè andi' acara, embiyan ngonjhâng dhibi', bhendher ghâtè embiyan pon entar ka dhâlemma kèyaè ghânèka. Tapè embiyan ngonjhâng ka'rowa, sè bhuto kan embiyan. Ghulâ bi' tatangghâ-tatangghâna embiyan sè toju' nèka mangkèn nèka kan ngampong, sanèka ghulâ. Èngghi napa bhunten? Allahumma sholli ala Muhammad. Berarti kan kesannya seakan-akan hanya sebagai formalitas saja, sè penting engko' la ngonjhâng kèyaè. Ma'lè paddhâng ka tatangghâ, paddhâng ka tarètan, engko' ngonjhâng kèyaè rèya. Maksudnya ka'rowa. Napa polè pas sampè' sè ko-ngako sanèka, engko' semma' bi' kèyaè rowa, ghâmpang karè nelpon. Ta' rèng mènta torkop colo' nèka. Engko' jhâ' karè nelpon, ka. Nèka para tarètan. Ghi palèng enten napa? Mon ngangghuy cara na'-kana' Gen Z mangkèn, telpon ghâllu. Telpon, "Assalamualaikum, Kiai, mohon maaf mengganggu waktunya." "Iya." "Iya, bâdâ apa?" Tanya'aghi sanèka. "Ka'dinto bâdâ panitia, ka'dinto abdhina jhughân mengatasnamakan panitia bhâdhi ngonjhânga ajunan è tangghâl saka'dinto. Nyo'on tèngalè dhimèn, Kiai, neng è kalender, manabi panjhennengngan ka'dinto kasokan bân teppa' kosong, ka'dinto panitia bhâdhi ka panjhennengngan." Pendhânan nèka, ghi. Tèmbhâng ma' bâdâ orèng nelpon para tarètan. "Waalaikumsalam. Bâdâ ajunan, Kiai?" "Sobung, kaulâ ta' neng è compo'." "Entar ka emma embiyan, Kiai, ma' ghâlâjhâr malolo." He, kowa. Kiaèna èator. Pantes ta' pantes? Ta' pantes. Bahasanya itu harus ditata, komunikasinya juga harus ditata. Nèka para tarètan. Bân kodhu onèng pastè jhâ' iyâ nyamana sèra kodhu onèng sanèka. Enten ta' rasan dhiyân kaulâ. Ongghun. Kaulâ toman nyapo neng è adâ'na compo'. Ghi' ta' bânnya' sang ana' santrè mangkèn. Nèka para tarètan. Bâkto ghânèka, anu, coma sekitar duwâ'ân haddamma Ummi ka'dinto. Ghi' bâdâ sowarghâna Ummi. Nèka para tarètan. Kaulâ ollè bâgiyân soro nyapo neng è adâ'. Bâdâ orèng dâteng, Pak. "Assalamualaikum." "Salam." "Kè Nopal bâdâ?" Ka kaulâ. "Oh, sampèyan parlo ka Kè Nopal?" "Èngghi." "Kan lerres dhâbuna, kanto dâlemma Kè Nopal?" "Èngghi," sanèka. "Ngèrèng, Pak, lèngghi dhimèn," sanèka kaulâ para tarètan. "Èngghi, èngghi." "Olokaghi, ghi?" "Èngghi," sanèka. Kaulâ mamarè ghâllu, yu. Pamarè nyapo karo, jhâ' ghi' ta' marè para tarètan. Orèngnga tè'-dântè'an, kopi ta' dhuli kalowar, dhulan, ca'na kaulâ. Wah, marè ghânèka, non. Tar kemudian kaulâ ngabâlâ ka Bebek, "Bek, bâdâ tamoy neng è adâ', kaluwarraghi kopi mènta tolong." Èngghi. Kaulâ ngènthè kalambhi para tarètan pas ka è adâ', toju'. Toju' kaulâ, orèngnga toju'. Sambi ngabâs kaulâ, toju'. Iyâ, bâs kèya bi' kaulâ, toju'. Ta' omong, pokok dântè' bi' kaulâ. Ollè ngala' 5 mennètan. Sellang, ya, diem-dieman lah, sè ghellâ' raga. Enga' sara kaulâ ghi, enga' sara kaulâ ghi. Nèka para tarètan. Tapè kaulâ ghi' ta' andi' ana' lèma'an, ten, ghi. Bâdâ ana' tello' bâkto ghânèka kaulâ ghi. Nèka para tarètan. Pas atanya ghi, "Bâdâ ka'emma, Kèyaè?" Nèka pon neng è adâ'na sampèyan. Bâ' sampèyan Kè Nopal, Pak. Kaulâ dâlem atè bâdhok, rè, ta' tao kèya. Sampèyan entar anapa ka kanto? Entar ngonjhâng Kè Nopal. Sampèyan mè' ta' onèng ka kaulâ, jhâ' sampèyan sè ngonjhâng. Kan ta' maso' akal, berarti kan sekedar kayak yang dâremma ghi, enga' sè, "Bâ'na kodhu ngonjhâng Kè Nopal," enga' sè sanèka ka'rowa, padahal ta' tao karo bâ'na ghi, yu. Nèka para tarètan, pokok sè penting la ngonjhâng, kan sanèka. Ghâllu na ghâllu. Lah, ini sudah bergeser nilainya, sudah sedemikian kompleks, napa ghi? Sedemikian ruwet mangkèn orèng ka'dinto. Lah, terros kodhuna dâ' remma kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Nèka catet. Palèng enten kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, mau gen apa saja sudah, mau dari gen boomer kè, mau gen X kè, mau gen milenial kè, mau gen Z kè, atau sekarang sudah bergeser menjadi gen alpha, dan sekarang sudah ada istilah baru, anak kelahiran tahun 2025 menjadi gen beta mangkèn. Nèka ta' onèng sèra sè pas ngaobâ nyama gen-gen ghânèka, yo. Generasi-generasi ghânèka, nèka para tarètan. Palèng enten para tarètan, orèng nèka negghu' duwâ'. Tegghu' duwâ'ân. Napa sè pertama, para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian, mau belajar. Mau belajar. Tidak ada yang instan di dunia ini. Tekka' mi instan sakalè, empiyan, adhâ'ârâ Indomie, kan ghi' adhânte' 3 mennit ghânèka. Èngghi napa bhunten? Kan masih ada proses. Mau sebentar ataupun tidak, tapi masih ada proses. Dari gen apa saja sè hadir mangkèn nèka, dari kelahiran taon sanapa'a bhâi panjhennengngan para tarètan. Mon ghi' terro belajar terros, salamet panjhennengngan dhunnya akhèrat. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâbuna ghuru Abu Said Muhammad Al-Maliki, "Ma zilta thaliban," selamanya engkau adalah seorang santri, selamanya engkau adalah seorang pencari ilmu, selamanya engkau adalah orang yang selalu belajar. Nèka para tarètan, Imam Syafi'i, Imam Syafi'i, Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Beliau ka'dinto ahli mustalah, ahli usul fiqh. Bahkan pencetus usul fiqh pertama kali ka'dinto Imam Syafi'i. Beliau ka'dinto para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian, sampè' ta' patè kasokan sè akabina, Pak, dhâri lebur ka èlmo. Nèka bâkto sobungnga omor dikelilingi dengan muridnya, molar beliau. Ètanya'aghi bi' morèd, "Cangkolang, Ghuru, ajunan mè' nangès, mè' molar ka'dinto. Ponapa kapèkkèran ka patè?" "Enjâ', engko' ta' kapèkkèran ka patè. Ponapa panjhennengngan kapèkkèran pagghi' neng alam kobhur? Enjâ', engko' ta' kapèkkèran pagghi' neng alam kobhur. Ponapa sè kabâtèrèn ajunan? Engko' kobâtèr, karna sèngko' rèya masè la para' sè tadâ'â omor, tapè sèngko' ghi' budhu ta' tao apa. Nèka Imam Syafi'i, laèn bi' Imam Samudra. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah. Sealim dan sekaliber beliau ulama besar, ghi' ngoca' enga' ghânèka. Napa polè enga' ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ? Mangkana ghuna'aghi media sosial Anda, gunakan dengan bijak, kaangghuy mèrengngaghi dhâbu-dhâbuna para ulama, kaangghuy nambâ èlmo, mon parlo ècatet. Nèka para tarètan, ghâbây pangènga' ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, palèng enten catetan ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ghâbây ana' poto. Malè èbâca bi' ana' poto, arè tolèsna emma' arè. Arè tolèsna eppa' arè. Arè tolèsna emba rèya, lambâ'. Oh, arè nyatet dhâbuna kèyaè rèya, dhâbuna kèyaè rèya, dhâbuna Habib rèya. Sanèka ro. Sehingga abâ' karo èkènga'è ghun coma ghus-bhâghussa malolo. Bân nèka dâpa' pagghi' nalèkana abâ' pon sobung omor. Enta' nyaman kèya mon lambâ' kadhâng rèya bâdâ sapèna, bapa' sè ngèco' lambâ'. Kan ta' lebur sakalè bhâsana. "Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin." Nèka dhâbuna Ghustè Allah, dan ini pasti bahwa Aku, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "nuhyil mauta," Aku menghidupkan yang mati. "Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum," dan Aku mencatat apapun yang sudah mereka lakukan ketika di dunia dan apa yang menjadi peninggalan mereka di dunia. Bâri' malem nèng, neng è Kopang, Kopang. Kopang, Kapong? Kopang. Kopang, ya? Kopang. Neng è Kopang bâri' malem. Sami ojhân jhughân, yu, tapè rammè, rammè. Kèng rammèyan kanto, yu. Tepuk tangan. Tèngghâl teka' ca-pecca, kok. Kaulâ pecca kèya monteng nèka, yu. Jhâ' kobâtèr, bâdâ kancana, sampèyan. Nah, polè jhâ' pakala Bu Ridwani, mèyan. Bu Ridwani toju' neng è adâ' kadhibi'. Allah. Madul kennèng ghi' buru. Kaulâ toju' neng kanto nèka neng pas neng è adâ'ân esson nèko. Mon pas andi' TBC ta' arèng geblak kaulâ èko. La nemmo. Allahumma sholli ala Muhammad. Lha nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Masya Allah. Endâ' belajar, poron kaangghuy belajar para tarètan. Bân nèka akan dicatat semua apa yang menjadi peninggalan kita di hadapan Allah. Peristiwa Isra bân Mi'raj Ghustè Kanjeng Nabi, catet. Palèng enten bâdâ sè bisa èpondhut hikmahnya sareng kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ bâdâ tello'. Palèng enten nèka. Ta' osa nya'-bânnya', tello' bhâi. Sè partama, nalèkana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto bhâdhi diberangkatkan Isra dan Mi'raj oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto partama èoperasi kaadâ' sareng Malaèkat Jibril. Beliau dioperasi dadanya, lalu diambil haddus syaitan yang ada di dalam dekat hatinya. Diikhtilaf indal ulama, saongghuna, Pak, Bu, ka'dinto para tarètan, bâdâ sè adhâbu ghi' atèna Kanjeng Nabi, tapè bâdâ sè membantah, "Arapa ma' atèna Kanjeng Nabi mè' èberse'ana ghi' ngangghuy Zamzam? Jhâ' atèna Rasulullah la bersè, la bennèng, ma' ghi' èberse'ana." Lah, bâdâ sè adhâbu, dan ini menjadi jumhurul ulama, kesepakatan mayoritas ulama, para tarètan, haddus syaitan fil qalb. Dhâddhi neng è dâlem atè ka'dinto bâdâ buntu' polè, yu, kènè'. Buntu' kènè' ka'dinto biyasana èkennengngè sètan. Èkennengngè sètan, bhâghus abâ' ka'dinto teppa' apasa otabâ ta' apasa. Lah nèka sè èberse'è kalabân malaèkat pas èsègel, yu. Sakèrana sètan ta' maso'. Mangkana manabi bâdâ orèng ka'dinto, orèng keccè' nèka bâdâ sè mèmpè Ghustè Kanjeng Nabi, bânnè carpak ghânèka, ongghu-ongghu èmèmpè'è Ghustè Kanjeng Nabi. Amin sanèka. Kala' nganga, di. Amin. Mandhâr mèmpèya Kanjeng Nabi. Amin. Ya Rabbal. Nèka para tarètan. Karena napa? Karena haddus syaitan sudah dibuang, sudah dibersihkan. Bahkan ini dibersihkan berkali-kali. Dalam sejarah para tarètan, mètorot dhâbu, bâdâ neng è dâlem kètab katerranganna Sayyid Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki, Muhammad Al-Insanul Kamil, para tarètan, Kanjeng Nabi ka'dinto èbersè'è tello kalè dâlem saomor odi'. Lah, dâlem keterangan ka'dinto yang terakhir pada saat dicuci Rasulullah dengan air Zam-Zam pada saat peristiwa Isra Mi'raj. Ghi sajân nyonar, yu. Nyonar, Pak. Jhâ' Kanjeng Nabi pon èghâbây dâri nur, èghâbây dâri cahaya. Pas ghi' èbersè'è ngangghuy aèng Zam-Zam, sajân nyonar. Kendaraan sè èangghuy para tarètan, kendaraan buruk. Buruk nèka kèbân dâri sowarghâ, jhughân èghâbây dâri cahaya. Sona. Pas Malaèkat Jibril, bi' bèstèna Malaèkat Jibril, bi' Malaèkat Mikail, Pak. Dhâ-padhâ èghâbây dâri cahaya, sajân nyonar, santa'. Sampèyan nyengok. Nèka, cahayana santa' ta' santa'? Sakèng dâri tèra'an para tarètan sampè' dâpa' ka jhâuna. Èngghi napa bhunten? Kaulâ ta' kobâtèr bilâ mon saompama bâdâ pangajiân para tarètan pas bâdâ lampu nga' nèka, karè nyongngo' ka attas langngè'. Oh, arowa kennengnga. Karena peddhâng pon dâri jhâu. Bân nèka kecepatan cahaya seperti ini, para tarètan, mangkana dengan kecepatan seperti ini, Isra Mi'raj yang dialami Rasulullah, walaupun banyak peristiwa yang terjadi dâ' ka Rasulullah, para tarètan, ghârâ sakejjhâ' manabi neng è dâlem bâktona kaulâ bân panjhennengngan. Artèna Isra Mi'raj jangan dipahami memakai akal, tapi memakai hati. Karena atè lebbi santa' karentek. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka hikmah pertama. Dhâddhi pabeccè' atè kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Bân sè nomer dua, para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian, Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto dari tempat asal, yaitu di Masjidil Haram, diberangkatkan menuju Masjidil Aqsa. Kadhiyâ neng è dâlem karangnga Imam Al-Busiri, nèka para tarètan, èdhâbuwâghi, "Saraita min haramin lailan ila harami, kama saral badru fi dajim minad dulami." Maulaya shalli sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Angka' tanangnga, ya Rabbi bil Mustafa. Balligh maqasidana. Allah, waghfir lana ma madha. Ya wasi'al karam. Allahumma sholli ala Muhammad. Berarti nèka tandhâ jhâ' iyâ kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, termasuk ana' poto kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, palebur bân pangormat lebbi dâri biasanya dâ' ka masjid-masjidda Allah. Bânnè ghun Masjidil Haram, bânnè ghun Masjidil Aqsa. Tapè bâdâ catatan. Neng è dâlem kitab Dardir Syarah Mi'raj, nèka para tarètan dâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa ta' langsung Kanjeng Nabi, ghi' nyèpper, Pak. Kanjeng Nabi ghi' nyèpper ka sèttong kennengngan, soro bhâjâng du raka'at nèka, ghânèka sarengngan Malaèkat Jibril. Pas Malaèkat Jibril lastarè Kanjeng Nabi abhâjâng, atanya, "Panjhennengngan onèng ka'dinto kennengngan napa, Kanjeng Nabi?" "Bhunten ka'dinto, kennengngan napa?" "Nèka nyamana Thaibah." Alias Madinatul Munawwarah. Ngallè polè, ambu polè para tarètan neng sèttong kennengngan. Bhâjâng polè du raka'at, lastarè bhâjâng èpèrsana sareng Malaèkat Jibril. "Jhennengngan onèng ka'dinto ponapa, Kanjeng Nabi?" "Bhunten, ka'dinto Tursina." Nabi Musa ka'dinto narèma wahyu pertama dâri Ghustè Allah neng è bukit ka'dinto. Ngallè polè para tarètan. Bhâjâng polè du raka'at, lastarè bhâjâng, mèrsanè polè Malaèkat Jibril. Onèng ajunan kennengngan ka'dinto ponapa, Kanjeng Nabi? Bhunten ka'dinto kennengngan napa? Ka'dinto Baitul Lahmin. Kennengngan lahèrra Nabi Isa alaihis salam. Anapa ma' Kanjeng Nabi èpanyepper neng è kennengngan ka'dinto sareng Malaèkat Jibril? Èpakon sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk apa? Untuk mengenang. Mengenang bagaimana perjuangan dan bagaimana napak tilas dari nabi-nabi sebelum Rasulullah. Ma'lè Ghustè Kanjeng Nabi ngormat. Lha kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ dâteng ka ka'dinto kan bânnè ghun imtihan. Tapè jhughân momen Isra Mi'raj harus kita barengkan karena mangkèn ka'dinto ghi' maso' bulân Rejjeb. Èngghi napa bhunten? Abâ' palèng enten mon jhâ' ta' bisa nga' Kanjeng Nabi berangkat ka Mekkah, ka Madinah, para tarètan, napa polè sampè' ka Palestina, ka Masjidil Aqsa. Ta' osa jhâu ka ghânèka. Napa sè dhâddhi lampa-lampana bângaseppo kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, para tarètan? Ghânèka, non. Kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, para tarètan, noro' lampa. Toro' bunte'. Nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Bângaseppona panjhennengngan saompama nèka, saompama. Rutin entar ka astana Kè As'ad Syamsul Arifin. Entar ka astana Kè Hasan Seppo Ginggung. Lah, panjhennengngan sebagai generasi selanjutnya, terrossaghi lampa ka'dinto. Ngaghâli non, ghi? Nèka para tarètan. Ollè barokah, ghi? Ollè. Kadhiyâ Ghustè Kanjeng Nabi ollè keberkahan ketika beliau ka'dinto napak tilas pada saat Isra Mi'raj. Kan pon èdhâbuwâghi, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu." Ma' èkoca' haulahu, yu, torè, Pak. Haulahu, bânnè haulahuma. Haulahuma berarti kan ka Masjidil Haram bân Masjidil Aqsa. Haulahu. Sè barokah di sekitarnya. Sekitar pasèra sè èmaksud? Sekitar Kanjeng Nabi. Ma'lè tamba barokah perjalanan Isra dan Mi'rajnya, mangkanya oleh Allah sebelum dimi'rajkan, Rasulullah ka'dinto dinapaktilaskan terlebih dahulu. Nèka pentingnga noro' bunte' lampana bângaseppo sè ghus-bhâghus. Na' palebur ka masjid, abâ' jhughân palebur ka masjid. Karena ini tempat pemberhentian yang penting. Jhâ' ghun coma ghâbây kennengngan ambu akemmè malolo. Allahumma sholli ala Muhammad. Kaulâ segghut atanya, won. Ternyata bânnya' rèng-orèng ka'dinto tèmbhâng entar ka pom. Karena neng pom ghânèka ampo kadhâng bâdâ bâjârân 2.000, ya, Pak. Bâdâ ngambâ' 2.000. Bângo entar ka masjid gratis. Nèka para tarètan. Jhâ' sala ghâllu niyatta. Nèka sempat dibahas sareng kanca-kanca Bahtsul Masail. Nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Dan dikasih solusi. Nah, sanèka. Malè ta' wet-ruwet, malè ta' jhâng-lanjhâng. Panjhennengngan manabi sobung eppong, napa polè tadâ' Indomaret, tadâ' Alfamaret. Mon cè' ambuwâ neng è masjid, para tarètan. Kaangghuy akemmè ghânèka, napa polè rèng binè' mon pon kadhung jhukemmè, ta' neng pellang. Mon rèng lakè' ghi' kennèng tegghu'. Ghâllu ra ghâllu. Kan ghi' kennèng talè'èn, ghi. Ghâllu ra ghâllu. Mon rèng binè' ta' bisa, napa polè teppa' klesma. Sè binè' teppa' klesma. "Duh, Mas, teppa' co'-konco' pon." Èko. Abân teppa' klesma para tarètan. "Hasib!" Èko noro'. Noro'. Jhâ' kabâlâ noro', becca, becca, becca. Dâ' abin pempes jâ. Tekka' la bersayap pempes ini. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi ka para tarètan. Ta' neng pellang pon, panjhennengngan mangghi masjid. Lah, tegghu'in tanangnga binèna, Pak. Sanèka. Otabâ sè binè' pon ngèdingngaghi. Panjhennengngan ka'dinto sebelum maso' ka masjid, nèka para tarètan, tata ghâllu niyatta. Ma'lè abâ' ka'dinto ta' arèmèyaghi masjid. Dâ' remma carana para tarètan? Ya Allah, ka'dinto compo'na ajunan, Ghustè. Abdhina bânnè ngamponga kemmè, ya Allah. Sanèka. Kan ta' nyaman ghi, ya, pas entar ka bungkona orèng ghi. Kaulâ toman ghi, ya, pas teppa' sakè' tabu'. Nèka para tarètan. Masjid tadâ'. Indomaret tadâ', Alfa tadâ', eppong apa polè. Sambu neng bungkon orèng, para tarètan. "Assalamualaikum." "Salam." Bâdâ sè ngaterraghi. "Ta' langkong ka'dinto, anu, kiyaè ngampong jeddhing." Boh, boh, langsung, Pak. Nèka orèngnga neng è adâ' toju', yu. Pas keluar kan neng è budi apolong. "Eh, eh, beri jalan, kiyaè entara akemmè." Oh, ya Allah. Ya Allah, dâ' remma sanèka. Ontongnga bânnè orèng sè negghu' koran nèka. Ompama negghu' koran ta' rèng pas èsabâ' neng è adâ'. Kiyaè ngampong kemmè. Tarik urus. Ngènom kopi. Oh, ngènom kopi neng, oh, laèn ghânèka. Mon ngènom kopi neng masjid laèn polè. Dhâddhi panjhennengngan akemmè, kemmè toju' lho, ya. Sènga', terutama bu-ibu. Mon pas kemmè jheng-manjheng ta' rèng dhâddhi air terjun ghânèka, Pak, monyè. Kemmè toju', ta' lakè', ta' binè', kemmè toju'. Ghulâ marè malaèn mon rèng keccè' nèka. Ya, para tarètan, kemmè toju'. La marè akemmè, para tarètan, pas ngala' wudu, marè ghânèka abhâjâng du raka'at. Mon kaulâ kan halangan, Kèyaè, kadhi ponapa? Ah, kaangghuy ibu-ibu. Panjhennengngan sanèka, "Ya Allah, abdhina ngala' wudu." Sobung halangan rèng binè' ka'dinto tekka' pon abâ'na ghânèka teppa' haid. Tapè ngala' wudu hanya sekedar untuk niat tabarrukan kepada wudu, tidak masalah. Jangan diniatkan ibadah, tapi diniatkan tabarruk. Nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian, ngaghâli non, ghi? Ta' masalah, sami kalabân panjhennengngan tekka' haid, pas ghâtel obu'en, yu, karna pon ta' atolo sakalè, tolo pon. Sanèka tèmbhâng bânnya' kotona. Kèng jhâ' tek-bâtek, sè penting pon seggher kadhâ' pon obu' ghânèka. Polana kan bânnya' sè ngoca', "Oh, la ta' ollè, jhâ' haram, jhâ' haram." Jhâ' nyè' haram ghâllu. Nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Ngaghâli non, ghi? Nèka non, pon, nèka para tarètan. La panjhennengngan kaniyaten kaangghuy awudu, kaangghuy ngaollè fadilana, kaangghuy ngaollè kautamaan bân barokana wudu. Marè ghânèka kalowar, pon. Dâri masjid maso' ka mobil otabâ nompa' sepeda polè, jhâlân aman. Laèn polè manabi masjid ka'dinto samangkèn sudah beralih fungsinya, para tarètan, tidak hanya sebagai tempat ibadah, tidak hanya sebagai sebuah tempat fokus pendidikan, tapè jhughân samangkèn ka'dinto, para tarètan, juga untuk membuat orang-orang yang datang semakin nyaman. Èberri' AC neng è dâlem. Bâdâ ta' bâdâ? Nya' mangkèn pon. Berri' AC neng è dâlem. Terros neng è lowar bâdâ kopina, bâdâ rotina. Gratis neng è ghânèka, para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Nèka tergantung dari pengelola masjidnya, terutama takmir masjid. Nèka para tarètan, ada memang infak khusus untuk masjid, ada yang memang infak untuk umum. Kaulâ aparèng onèng ka'dinto dâ' ca-kanca takmir masjid sè bâdâ neng è Jhârâkan. Nèka alhamdulillah mangkèn sajân bânnya' neng è ka'dissa' orèng sè ambu karna pajhât kalerressan ka'dinto jalan Pantura. Nèka para tarètan, kaulâ parèng onèng, tolong dibedakan ini, Mas Agus, nèka kaulâ sè andi' masjid ghânèka. Antara memang uang untuk infak masjid, khusus memang untuk pelayanan masjid, dengan pelayanan masyarakat. Sè ka'dinto kaulâ non, alhamdulillah, sè pelayanan masyarakat bânnya' ka'dinto tabungannya, sè kaangghuy pelayanan masjid jhughân bânnya' tabungannya. Mangkana, aghili terros, ghânjhârân, aghili terros. Nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Dhâddhi orèng ta' ghun coma bisa ibadah, ta' ghun coma bisa ngajhi, tapè jhughân bisa ju'-toju' neng è ghânèka. Kèng sènga', jhâ' arasan orèng. Jhâ' arasan orèng. Nèka dhâbuna Imam Suyuti neng è dâlem I'anatut Thalibin. Nèka para tarètan. Ollè, bahkan jhughân Imam Nawawi neng è dâlem Majmu' Syarah Muhadzab. Nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Bâdâ dalilla. Ollè orèng Toju' neng è dâlem masjid, otabâ di area masjid, dan berbincang-bincang, mong-omongan neng è ghânèka, mon parlo panjhennengngan podcast neng è ghânèka. Asalkan yang baik-baik. Mangkana ollè jhughân panjhennengngan manabi arisen nèka para tarètan neng è dâlem masjid. Kèng sènga', panjhennengngan sè lako arisen malolo, jhâ' sampè' ajhuwâl arisna ka orèng èpalebbi. Pas cè' bânnya'an sè jhuwâlân arisen nga' nèka. Mon ngennèng 2 juta, semisal. Per orèng ta' onèng sanapa, sanèka para tarètan. Pas ajhânjhiyân bi' B. "Eh, A, èkowa ca'na B. Dhâggi' mon nyaman bâ'ân kalowar, èbelliyâ bi' sèngko', iyâ, èkowa." Pas A ngoca' penammang, "Bâ iyâ la, yu, engko' ta' patè bhuto, ghi, èkowa." Arè mon kalowar dhâggi', bâ'ân karè majâr ghâmpang la, 2.010.000, mènta torkop colo'. Paghi' bâdâ lebbin 10.000 ghânèka. Riba ta' riba? Riba. Nèka nyamana riba fadhal. Riba yang dilebihkan. Ndak sesuai dengan akad yang awal. Nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Ngaghâli non, ghi. Bân nèka bânnya' terjadi. Kemon kècè' sobung, ghi. Hah? Bhunten, serius kaulâ tanya. Bânnya' ongghu. Bâ arisna sè bânnya', tapè mon mellè, mellè tadâ'. Èbelli bâdâ. Tapè eppas. Oh, mon nga' ghânèka ta' masalah. Mon nyamana empèyan kalowar kadâ', semisal empèyan jhânjhi. Mon nyamana empèyan kalowar kadâ', kala' kaulâ ghi, èngghi, èngghi pon ta' masalah nga' ghânèka. Tidak ada 10.000, 20.000 sampai 50.000 ghânèka sobung. Lah nèka ta' riba, para tarètan. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngaghâli non, ghi? Nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Dhâddhi ana' mon pas lebur neng è dâlem masjid, napa polè sampai ada fasilitas sedemikian rupa, para tarètan, nèka bhâghus, berarti tandhâ jhâ' iyâ jhâjâna Islam ka'dinto semakin besar. Allahumma sholli ala Nabi Muhammad.